eya mun surade mbuade sebe mun hunyansa first or chepad second or chepad third ones was a chepad mun hu ade nti mun hu me boy president obetena so a ojimoja first obetena so a first month ni pepe so chepad this time around your chepad once ankola na nyobi anaje nkola na adwin befi anope Monday for munji mutu wai Monday for the chechiam happy Monday obode aboye ho ban waye bi wa ma a new week here starting with the Mondays no ni pe bia ewo mbia obode mfamaye me ba be ka asem ade bi ba be koso obi anya hu ye ba me mehu nti me be yi mu asutire amamo hu asem no sikadie bi ba be koso na se sikadie no nkofo no mbe diska no enye omo fort obi adidi na edwumem time na so ewi asede wo abotare obi so obesisi we ebedu time bi no wallahi wo no kurakura wo nsisi no usu bedidi asama ameka no ekoma headmistress any headmasters me mpesa maami bi be list mistake oba be bo mu sobo because mu maami fo no mu be start ahihye envelope e de akwa komo mu enyo mu no mu be busam mu ankasa na mu de mu pe e de beba mu ankasa na mu be ma teachers fo ne bribe sene be ya headmistress ni headmasters fo no on be ji nkwala no wo boarding because boarding na wo ho dan wo ho form 3 fo no ma ko sock sock them knock them sa nkwala na me se me pesa me ka o mu asam no o mu ni obi o mu ko form 3 they are gone form 1 ni be move yo ebi mu kwada dada me mba no be ko next month on the 18th no be ko form 2 or single track into of course form 2 into form 1 no eda ho for the new arrivals into the omo awie no omo bed no omo hostel na wo ho into e me wanwa say most of the kids enya boarding a omo ma me mo ese omo ko han dan into no se brain na awofo no so be active ye wa awofo no nyina ba be active sikedie be koso into loan officers muso munye ready awofo ye ba be di loan enyo obi ama me na want to mo beton because na say ma me fo na nyina payment ye ntantontoma anka by this time na nka wo yo bata anka say wo di umre na be yi untuma wo wardrobe mu na ton acha say na fashion envelope nkoma chichafo fashion envelope mfo koma headmaster fashion envelope nkoma headmistress omun ka so mu ji obi eska o but the hostels are there boarding no wo ho se sia na ye mumre se munko no mumboa mu na munye schools munya ye friend say boarding no emma mu mba no na wofo bi obabeje agasa ya na me kwa ye je me sika me donyame se meti fin because me wiase am ba ye woni chicheni di agro wodi me di agro chicheni na akere me se na me operate phone through education ono akere me se na ye kiro me edin na me hu me phone se na me ye kasa me kasa chichichafo de omu da makoma so papa yi ntue omu ka besi nne ai ontue omu kan te se omu mbre ni se na me ka obi adidi na edwumo nti awofo no mu nyina mu nsole na mu nkọ ba me tem warning mu be ko ndi ebesi bia no mu ni omu ntem wo bia fa beto app no so because de mu pena mu enya no ye di ade mix ye ma wo mu no mu ye nti ye ka asem kire mu amu ntie no this is the time wa wo ni su savings na wo ntoma bia ye GTP a ne boye din ana abrochintu bia ne boye din boye modern boye ntam ya fa sha wa motrom ya pe baby fa na koton because guys ayabe na say in front ya nya abole we na ya hye na ye ko obi adidi na edwumem omu time na aso no muso mo pa mo ato aba eno ana mo nya no mo bia mbe ye least mistake embe kasa papa bi timi ha me ne aneti oyo me opposite side neighbor ano pe wa already asema ni ba nya wini ba we nya body onya dey na fiti ye honom no wini ba in and out today bia so bet you 15 cities in 15 out 15 na 30 cities a month yan abra kwala no wa pass o enti ade no utimi hwem kra nya de o ma feli no nkwa no ne o mu dili o de o ma pass no kra ne o mu dili akwala na no pa ni papa ekọ enti ho envelope besu headmistress me kan tan so fa envelope mbro wo o pasa de ban ne ban yo ba o pasa de ban nya boarding enti no eno pe envelope besu aban bi a yetim my also mama bi nam station TV station bi be ka say omo NDC from be ye bibia na MPP for abebo he mama ye study ukra de me de me pen asem dia me pese me hu ni din kra na mabebo
First of all, one kasano, o problem your body. Should I check your body answer na? Who check your body now? Body you okay? Now for the one MPP asem. NDC omuba power dey no mu ye. Nipa ba ko pa de bia, me si mebo ni din be bia, me wo bia mebo mi di ye Atamils. Professor Atamils, nyame fa ne krensie. Esen so ye chiche ni obeye professor. E no hu se chicha fo obre. Akola bi o kire ni da wo be tie mu sa o de o ti o dwin benku no moko ofie. Se na be o be po o be kwa akodidi. No odwin. Atamils be two single spine pe. Ohun se o mampanyin fi so no ode boso. E na oba ye no sign e ohun se ye nyansa. Into 21st century, since by this time I may start to about sin. Dear na NDC for ye. NDC for dear no my. The omunima is so back away. A yoma quacha ye friend say. Pragiano my ne. Abobo ya dia command off for ye ne some quasia for sebi. And or the abeguho. And sana then, aha, by the way, boys and so more chain. Abobo ya now so be momuno. Ni politankano. No warranting boot to no much at more train. Street in so she. A juma be ancoso be ancoso. Into when I okay, no. Omo pouch and cook on get for no so my ready for omoji. No ma start business. Eya mun suradi mbuade. Sebi. Mun hunyansa. First or chepad, second or chepad, third ones was a chepad. Mun huadi into mun. Me why? President of Betana so or Jimoja first. Or Betana so first month and pepe so chepad. This time around your chepad once and colana and you'll be an aje. Nkolana dream befi. Me ma wo me ba o de school. We go ko chen pad. Pad me say adenti na one chen to aso. Say I guess every month we come home. Every month be an guess because who baba na wo ne na tifia. Every month me and me sister me too. Every month me to me pad. Sabi, every month me to me pad. Mama bet me am pad every time. She sika o di chair pad. Sika o di chair pad. Anka say scano. Anka boarding house ya kwa baby e wo hoi. Anka ent me solve problems baby. Let me solve problems baby. And so he chose to buy pad. Knowing say school ba be bankola ni ba be makwan. Onu kwa ba ni first year ni o. Onkola na omu film na me from Mahama graduate no. Nanadu na show mu na omu de awie o. Nti eno no any option. But omu wi under Mahama nti Mahama graduate na me de be mo. No no ni their first badge ni o. Ni their first badge do omu churo Mahama first badge ni. Omu ko bisi basa. Free education egu. Awu abejana say NDC for be ABB and NPP boy madam shut up there. Forget who na me what happy so make say amanfo eni ama omo eni aba on wan sa manya crowd say manya ka say NDC saba power bio ma na pa say samanfo na be vote enkofo no manya accident na be vote here. Na timemufo pa de say ya Allah ya adom na enya 4 years no wie na ekoto aba me nya sure say baby kura na NDC benya be say 2 me na make because we are seeing things. Mrs. Tabekan, we follow some Mrs. Tabekan. Also, be Obekan Assembly, Obe Richer, Obe Richer, no MPP. Obi Obeka Jimmy Assembly and Obe Fetcher, no NDC. Just a moment say ye. Yan Chending qua, some mammy be nim. Now envelope soon, baby, no, but and I can't promote your envelope. Wallahi, you have me to contain who be doing it, trust this. I'm a crown. Because they say, I'm a move, Jimmy. Jimmy and Namba Jimmy na master taking warning because Muno, ebi munama, na omu nim the time to make video. Tem the ana camera si omu so. Omu nim sa TikTok ni watama yedi ye. Mu nim na mko bo teacher for subuwa na mko bo headmaster subuwa na se mko bo headmistress bi subuwa. Omu time. Omu small obi ye. Se mko to abafun se e kan na me de manto. Me de obi nim se me MPP ni. Obi nim se me osunu ba. Mimi sunini onini ami yimi sunini mbra me sunini we nanadu na nkasa oni mimi mfani ndi agro aja se me sunini na sima pampe me kwa rally a se na me dress no suma pampe mu ntimi yini mbo from da my steady na me nam ai me sunini abe jina obe kansa dia na mu de baaye mo chedi na mo sese di because enya dia mbeba power asia no so na park no so ye training enti wo patch say jese no wenya wo size ada jese na ye to no wenya wo ba jese na wakofa na wo bibi me da metim bebodi wo bibi aye ketekete wom o say Ghana jollof dia begina nkura sesem keke afa na wo be training atena fia diabetes ma wo yefuna ye kpusu ni Guinness ni club
we have nice after no baba jina park so aye training someone yeska nti wanye training a enye ye na maame na so onu dokunu bo aye de obesu wo TV so no onu misunu kusa say so why busy on time di dokunu why ade misunu na wo mapampa mu me do bia nim say me MPP ni e na me nja vote my MPP da MPP me vote am MPP na me de wu because party no kura party no enye agimi for party awu nim